Toi Te Arapūoru Sounds. E ngā mana, e ngā reo raurangatira mā, tēnā koutou katoa. Welcome to He Reo Tawhito, presented by Toi Te Arapūoru, Sounds Centre for New Zealand Music, ko Crystal Edwards ahau. It's been a great honour to speak with some of our leading experts in Ngā Mōteatea. Today we are joined by Tāmati Wāka. Mauri ora ki a tātou katoa, nau mai ki tēnei kaupapa, ko te reo tawhito e hoa mā. Well, we are very fortunate to have a manu hakahaka with us e hoa mā. Āe, tētahi mātanga reo i ahu mai i Te Whānau Apanui me Rūātoki. Otirā, e kare mā, e hoa mā, koutou rā e mātaki mai nā, kua tae te wā kia tahuri atu tātou, ā, ki ēnei kōrero, tēnā rawa atu koe e Tāmati, pēhea ana koe i tēnei rā? Oh, kei te ora, kei te ora, ā, e whirinaki atu ana waku waewae ki te whenua, i te mea ki te kore, koi tawhiti rawa taku piki, a ki te rangi. Hei. Koi rongo te whānau o Ruatoki kai te aha tēnā heahea me wana, wana kōrero kai nā kapua e haere ana. Kai te pai tērā me hoki tōtika mai ki te whenua me ō kōrero nē. Talking about kōrero e hoa, tēnā. Let's take it back, let's take it back to your childhood, to those earlier days. Ērā wā i rongo atu koe ki ngā waiata, ngā mōteatea e hurihuri haere te whāruarua o Ruātoki ērā wā. How did that make you feel i taua wā? How did that spike, spark the passion within you e hoa, ā, kia aro atu ki ngā mōteatea? Ā, koinā noho te ao i mōhio mātou. Nē, inā haere ki te kura, ko te mahi ia ata, he karakia, mutu mai ana nā karakia, ā, ko ngā mōteatea. Ā, ia rā, ā, he, he mōteatea anō, e toru, e whā pea nā mōteatea, ka waiatahia ia rā i te kura. Ā, tīmata mai hoki i te kōhanga reo, e, taku kōhanga reo i roto o Tāmaki Makaurau, engari ko te kuia whakahaere i tō mātou kōhanga reo nō Ruatoki, ā, ko Nanny Betty Blue tana ingoa. Ana, he pērā anō, ko te reo Māori, ko te karakia, ko te waiata. Ka hoki ki, ki roto o Whakatāne, ki Ruatoki, um, taku koroua, uh, e tohuna Ringatū a ia. Nō reira, e, ka moata tana oho, ka moe mātou i roto i, uh, i te whare noho, ka rongo mātou i a ia e karakia ana, e waiata ana i ngā hīmene me nā waiata, nā pānui a te hāhi. Mm. Engari mutu mai o tērā, a ko ngā waiata koroua. Mm. Arā noho te marae, a, ko, te, ko te kāinga o tō mātou koroua, a, he rua miniti noho mai te marae, te marae ki te kura e rima miniti noa iho te tawhiti atu. Koinā tō mātou ao. Uh, ko, i roto o Tāmaki Makaurau, ko Queen Street te rori matua. Uh, i a au e tamariki ana, ko Ngāhina Road, koirā te rori matua. Uh, he torotika, he roa, he kura, he marae, a ko te kāinga. Yeah, oh, ātaahua tērā whakatipuranga e hoa. Nā, kei te kōrero mai koe mō tō whakatipuranga i te hāhi, me te rongo atu ki ō ko, uh, koroua, kuia. Nā reira, āhea te wā i toko mai te, te aroha nui ki tō tātou nei ao me ngā mōteatea. When did you realise that, hey, he tino aroha tōku ki tōku ao me te mōteatea? Ā, i a mātou e tamariki, he, he, i waiata noho mō te waiata noa iho te take, te mea koinā ngā mahi. Kia pakeke ake, ā, me pono taku kōrero kia tae rawa ki te whare wānanga, ka mōhio ki te hua, ki te hua o roto i nā waiata, o nā haka, o ngā kōrero, o ngā karakia. Engari i te wā e tamariki ana, i te wari kē mātou ki te kaukau i te awa, i te haere i te nahere, kia āhua pakeke ake. Kura tuarua, kua tīmata te titiro ki ēnei mahi. Engari i a mātou e tamariki ana, ko te ingoa o ngā waiata nei, he waiata koroua. Koirā noho taku mōhio, he waiata koroua. Ka pātau, he aha i kore ai he waiata kuia, engari, he waiata kaumātua rānei, engari he waiata koroua. Ana, e mau tonu ana tērā ingoa i ngā tamariki o nāianei. Ā, tēnā, tīmatahia mai nā te waiata koroua, tātakihia mai te waiata koroua. Kia tae au ki te whare wānanga ka mōhio au, ā, He pukapuka atu anō e mau ana nā waiata i roto, ana ko te ingoa o ngā pukapuka nei, ko Ngā Mōteatea. Ā, ka pātai, he aha hoki te mōteatea? Ā, he waiata koroua. Ē, he waiata koroua te waiata koroua. Ā, āe, ka uru tērā i roto i te mōteatea. Ā, nō muri i tērā ka uru ki ngā mahi kapa haka, ana he kupu anō mō ēnei tūmomo waiata, arā, ko ngā waiata tawhito. Ana ko tēnei hōtaka tēnei ko te reo tawhito. Nō reira ko ēnei nā momo kupu Ā, kua rongo au, ā, mō ēnei tū waiata, ahau pakeke mai runa i te kupu waiata koroua. Ā, whare wānanga, mōteatea, kapa haka kua huri ki te waiata tawhito. Engari ko te mea hātekēhi āianei kei te titoa ētahi waiata hou, ana he waiata tawhito ēnā? Ā, ko te kaupapa pea he hou. Āe, Engari pātai ko, ā, ko te, ko te taera, ko te kawe he tawhito. Ā. Mm, tika, tika, āe, tautoko katoa au i ērā. Me tō waimaria hoki i tipi pērā ake koe i, i tērā ao, nā te mea, ko te, he tokomaha kē te, te hunga mātātahi nei, kāre e te tipu pērā i wēneki rā, nē. Nā reira, ka aro atu tātou ki tō wā e, e rangatahi tonu ana koe, ā, he mātanga koe, nē, i, i ngā manu kōrero, he, he, he hokinga mahara tērā i te wā e tū mai koe i roto i ngā reo e rua, reo Māori mai, reo Pā, reo Pākehā mai. Tēnā, whakamōhio mai, what was your secret ingredient kia noho tau koe, you know, what was your secret ingredient that made you focus and so disciplined in both languages? Ā, me kōrero au i te taha Māori, kāre hoki au moho i te kōrero Pākehā, ā, kāre hoki pakari te reo Pākehā, ā, engari i a au i te kura, ā, e rua nā kura i roto o Ruātoki, ko, ko Ruātoki kai tētahi taha o te awa i tō mātou taha ko Tāwera. Ā, ko tō mātou kura e kura pakupaku noa iho. Ā, tō mātou tumuaki, ā, ko Te Whitu, ko Te Whitu McGarvey, ā, ko ia te mea i whakatū i a mātou ki te kōrero, ā, ki te waiata i a mātou e tamariki ana, ā, 12 pea ōku nā tau, koirā te taku tau whakamutunga. Ana, ka tae mai ana he, he manuhiri ki tō mātou kura ka whakatūhia mātou ki te karanga, ā, ki te whaikōrero. Nō reira, kua tīmata noa atu i te kura tuatahi. Ā, ka tae atu ki te kura tuarua, ā, te tau i muri mai, Kua tae kē te rongo ki ngā kura māhita o te kura tuarua, ko wai nā kaikōrero i haramai nā kura tuatahi. Kua haere atu au ki te karāhe, te taha o mātou kuia tonu ko Mōrīni, ko Mrs Bidwell ki a mātou, ko Mōrīni. Ka haere atu au i roto i tana karāhe ka kī mai, Tāwera koe e kura ana? Āe. Tū koe ki te whaikōrero? Ā, kāti kei te mahi koe i nā manu kōrero. I pēnā, i pēnā te kuhu atu ki roto i nā mahina. Ana, i a au, e, ko pakeke ināianei, ā, ko, ko, ko whakaaro ake ki ngā kōrero i kōrerohia e mātou i te wā o te kura. Ko ngā kōrero i kōrerohia e mātou, ko ngā kōrero i tuhia e te tumuaki i roto i nā pānui kura, nē, ka tukuna atu ki nā mātua, koirā nā kōrero. Kua ako mātou i a Tihei Mauriora. Kua ako mātou i a, e ngā mana, e ngā reo, e ngā kārangatanga maha, he māmā noa iho, nē. Kua mihi ki nā mate, he paku noa iho, engari koirā te tīmatanga, nē. Kia tae ki te, ki te kura tuarua, ā, kua whakawhānuihia, kua tāpirihia atu, e ngā kura māhita. Nō reira, ko, ko taku kaha i tērā wā, he māwhāngai ki a au i te kura kē. i te kura kē. Kāre hoki au i whāngaihia i te kāina. Taku pāpā he hōia, kāre i te kāina, i te, he hōia kē a ia. Ā, ā, taku koroua he tangata whaikōrero, engari me pono, kāre au i noho ki te whakarongo ki taku koroua, i te tākaro pūrush kē nā tamariki i muri i te marae i te wā o nā whaikōrero. Ā, nō reira, nā te kura ahau i whāngai ki ēnei mahi, ā, kia pakeke, ā, kātahi ka tīmata ki te ruku, te whaikōrero i te mea, he hononga tō ēnei mea katoa, te karanga, te whaikōrero, te waiata koroua, te mōteatea, te pūrākau, kāre he wehewehe. Ko aua mea katoa, koirā pea te, te oral culture a te Māori, ko aua mea katoa, kāre he wehewehe. E ai, tika, tika katoa ērā kōrero. Nā reira, ka kōrero mai koe he whakahao nei i ēnei kaupapa e whā nei, nā reira, kua tākina koe ēnei kaupapa Ā, ki tua o te, o, ā, te wha, ā, te, te Moana-nui-a-Kiwa, you've taken our art forms now beyond the Pacific Ocean, nē? Nē? How did you feel that our non-Māori people received our art form? Ki te, kua tae au ki te, ki te ao, ā, ki te kapa, mahi kapa haka, mahi pūrākau, um, ki te haere koe ki ngā iwi pēnei i a tātou, nē, o kāre he rerekē, he ōrite, ā, ki te haere koe ki ngā iwi pēnei i roto o Ūropi, ahakoa rātou he tauiwi, he Pākehā, ko ō rātou tīpuna, he ōrite ki ō tātou tīpuna, nē, ā, ko ngā kai, kaiwaiata, kaikōrero, ā, mātau, tangata mātauranga o ērā whenua, ko te ingoa i ērā whenua, he bards, nē, engari, 1000, 2000 tau i pērā rātou, pēnei i a tātou. E, nō nanahi noho nei rātou i tahuri ki te tuhi. Ā, nō reira, he rawe ki a rātou. Mm. He rawe ki a rātou, ka rongo rātou i a tātou e waiata ana. Ā, kua hoki mahara rātou, kua toko ake tētahi whakaaro, ū, i pēnei pea ō mātou tīpuna. Kua mea atu au ki a rātou, ā, i pēnei ō koutou tīpuna. Ā, ahakoa he kupu, he rangi, ā, ko te mahi a te kupu me te rangi, ka moe e koe a rangi ki a kupu, nē, ā, ko te hua o tērā, ā, ko te taha wairua. Mm. Koirā pea te wāhi, ā, e, i tawhiti atu ai tātou, i a tauiwi, mm. ko wareware rātou ki tērā, kua tae rātou ki te, ki te wehewehe i te kupu, i te rangi, ā, kua mahi wā rātou mahi pāngarau, wā, wā rātou mahi pūtaiao ki te kimi, ā, kai hea te ito o ēnei mahi. Mm -hmm. Ā, engari ko, ko tātou, nā iwi o Te Moananui-a-Kiwa, ā, nā Īnia hoki, nā, nā iwi taketake, nē, nā iwi taketake o nā Amerika katoa, mm. nē, he pēnei i a tātou. Ka, ka moe a kupu, ki a Rangi, ki a ia rānei, ka hua ake tētahi taha, ā, kāre e taea e koe te, te raweke te pā ringa atu, engari ka pā ki te nākau. E, koina te, te āhua, ngā āhuatanga e mahi, mahia nei e tātou. Ngā anō nei te ātaahua o tērā whakamārama e hoa, āe, ka tautoko hoki i tērā. Nā reira, kei te kōrero mai koe, ā, he kaihaka, ana, nā, kōrero mō te kapa i tū mai nā i runga i te papa tūwaewae rā. Oh, he rerekē tērā, he, he weriweri, he weriweri te kapa haka. He weriweri te kapa haka. Nā mahi nei, ā, ko ngā kāinga, ā, o te mōteatea, o te waiata koroua, ko ō tātou nā marae. Koirā te kāinga o ēnā mahi. Ā, ki te rongo koe i ngā rīpene tawhito, nē, ka rongo koe i, i te reo o nā koroua. I kīia rā he waiata koroua pea. I rongo waku pākeke i nā rīpene, e, i tōku nā takiwā, ā, ko Kino Hughes tērā he rīpene wāna. Nē, me ētahi atu. Āe. Kei roto o nā taonga e huna mai ana wēnā waiata. Waku pākeke o te, o te Tairāwhiti, he rīpene wā rātou. Āpirana, Ki ana Apirana i rongo ai i ētahi rīpene i rekoatahia i nā tau o mua noa atu. Nā, ko te reo o te kawe i ngā waiata tawhito nei, nā mōteatea nei, ā, he rerekē ki te reo kawe a te kapa haka i ēnei waiata, i te mea he whakataetae hoki. Ā, nō reira ka tereina mātou, nē, ka tereina mātou, ā, ko te, ko te matua o te kapa haka ko tō reo. Nē, 40 tāngata, ko tāu mahi he whakaōrite i ēnei reo 40, wahine, tāne, ā, reo teitei ihi rangaranga, ā, ā, reo pāpaku nā reo nā tāne, kia kotahi te puta mai. Engari, ki te pērā koe i roto i te waiata tawhito, i roto i te waiata koroua, oh, he rerekē, he rerekē, i te mea he ki a au, o nā rangi Pākehā nei, ā, he reka, he reka ki te tarina. Engari ko tō reo waiata he rerekē ki tō reo haka. Ā, ko te reo haka, ō, he, he kakawa, he kikino. Ā, ko te reo waiata mō nā rangi Pākehā nei, ā, he, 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 he nāwari, he nāwari. Nā, kai hea te wāhi ki te reo tawhito i roto i tō reo waiata, he reo waiata, he reo haka rānei, kei waenganui rānei, he rerekē rānei. Me ōrite katoa nā reo, me rerekē rānei. Mm. Te mea ki te whakarongo koe ki te, uh, ki ngā mea kawe i nā waiata koroua nei runa i te marae, ka rongo koe te, i tētahi o nā koroua, ana, e kōpeka atu ki wāhi noa atu, i roto i te rangi. Mēnā kuia e kua tarapeke, kua heke mai anō, engari i te mutunga iho, he ataahua. Mm. Kāri i ōrite katoa te kawe uh, nā reo o tēnā, o tēnā, o tēnā. Mm. Engari kāre i pērā i roto i te kapa haka. Mm. Kai te trai mātou kia kotahi. Pēnā ka piki te rangi, me piki katoa te 40. Ki te heke te rangi, me heke katoa te 40. Mm. Nē? Mm. Engari i roto i nā waiata koroua, i runga i tōku nā marae, i ōku nā marae, kāre e pērā. Mm. Kāre kore ka rongo koe i te reo o tētahi kaumātua kei runga noa atu, kei, kei raro kē atu. Ana ko tētahi tangata e pērā i a au e, oh, ia, oh, pakeke tonu ana au ka rongo i a ia. A ko te Mākarīni, pēnā koutou mō ia te Mākarīni. A ka rongo koe i a te Mākarīni e waiata ana i nā mōteatea, te waiawaiata ana te, te, te katoa. Kua titiro atu nā koe ia, ā, tēnā, kei te rongo koe i tērā, ā, kei te rongo au tērā. Ana, kei wāhi noa atu tana reo. Engari ki a au, koinā te, te waiata koroua. Koia. Nē, kāre i ōrite te, te katoa, engari he wā anō kua kōpeka ngā reo, he wā anō kua hoki mai anō. Mm. Kua hoki mai anō. Kai reira pea tētahi ātaahuatanga, rerekētanga o te waiata koroua ki te waiata rangi Pākehā, ki te haka. Mm. E tika ana ō kōrero mō uh, te kapa haka, nē, koina te, te whāinga matua ināianei, kia ah. kotahi, kia kotahi te oro, kia kotahi te tuku. Ki ōu nei whakaaro, Do you think there will be a time where ka hoki mai tērā āhuatanga o te marae me te tuku waiata koroua rā ki runga i te papa tūwaewae? Will that art form come back, back onto our stages again or will we stay with this whakataetae uh, whakaaro? Uh, ko, ko hoki kē mai, ko hoki kē mai. Ah, engari, um, Koinā tāu mahi, koinei taku mahi hei, hei kaiwhakaako i taku kapa haka. Ā, kei te whakaako au ki te rōpū, ā, me pēnei te waiata. Kaua tētahi tawhiti atu i tētahi. Ki te hiahia koe ki te waiata pērā, me haere koe. Me haere koe ki tētahi kapa noa atu. Kua tae ki te waiata korou, ka mea, Teihoa, teihoa, nā, nā ture i kōrero ahau i mua, ā, whakakorehia atu wēnā ture. Kua tae tātou ki te mōteatea, me pēnei, nē, me pēnei, nā tāne me pēnei, nā waia, nā, nā wahine me pēnei, ā, nā tāne me whakakoroua i tō reo. Nā wāhine me whakakuia i tō reo, nē, i te mea ki te reka rawa te tangi o tō reo, kāre au e rongo i te, i te hohonutana o tō mōteatea. Kua kore e mōteatea ināianei, nē, he rerekē tērā tangi. Koirā te pai o te haere ki te, ki te marae, mehemea he kaha te, te iwi, te hapū, nā whānau, ki te kawe i te mōteatea, ū, koinā te ātaahuatanga. Nē. Koia. Ā, ka, ka rongo au i a, i te waiata i roto o tōna iwi nā i whānakohia e Te Kooti a Pinepine Te Kura, nē. Ki te haere koe ki roto o Te Whakatōhea, ka tū mai rātou ki te kawe i a Pinepine Te Kura, ō, he wairua tō tērā waiata. Tā rātou kawe. Ko te rerekē o tērā waiata, ka titiro atu koe ki nā koroua, kua menemene mai i te wā e waiata ana, nē. Nō, ka mōhio tonu koe, ū, ā, kei te kawea te huna rā e te wai, e te wairua o te kōti tonu i roto i te waiata rā. Pērā anō te tae koe ki runga o Maraenui, ā, he, he hapū Ringatū tērā, ki te kawe rātou i a Pinepine te kura, ō, kua oho katoa mai te pae, nā, me moe ana i roto i ō rātou na tūru, kua rongo i a Pinepine te kura, ā, ā, kua oho katoa mai rātou. Kua waiata, ka mutu he roa tērā waiata. Nē, he roa tēnā waiata. Tino. Ka koirā tētahi uh, wairua. Mm. E uaua i te tō i tērā wairua mai te marae ki runa i te, te papa o te whakataetae. Koia, koia, koia tika tērā. E, e mihi ana ki ērā whakamārama e hoa. Ko tāku e whakaaro ana ki tō uh, mōteatea kua kawea mai uh, ki tēnei hōtaka he reo tawhito. Tēnā, whakamārama mai. Ah, i te mea ka kite au i te, uh, i te moana i waho nei. Uh, te nuina o nā, o nā waiata taku taha whānau Apanui e whakahuahua i te moana. Ā, taku taha Tūhoe, āe, whakahua anō i te moana, engari he ao anō tērā. Tō reira, ka, ka waiatahia e hau te waiata nei a E Hika Koha Kore. Nā, ko te waiata nei e rongonui i roto i te whānau Apanui, e waiatatia ana i nā marae katoa o te whānau Apanui. Ā, ko E Hika Koha Kore, ā, e waiata mō ngā tamariki i mate i te parekura i Maraenui i te tau 900, 1900, nā, 20 neke atu nā tamariki i parekuratia. Nā, ka, he rā i te mea i titoa tēnei waiata, engari, te uhunga nui i tū ki runga o Maraenui, i tae mai a Ngāi Te Rangi ki te tangi i nā mate, i te mea he uri tata mātou ki a rātou. Mm. Ka tae mai a Ngāi Te Rangi, ka tū tā rātou kaikōrero, ā, ka waiatahia te waiata nei. Ko te ingoa o roto o Ngāi Te Rangi ko E Tama Waha Kore. Nē, he waiata i titoa i tētaha o nā koroua o reira, ā, mō tana tama i mate. Ā, nō reira ko he, he waiata tāne tēnei. Mm. Ka mate nā tamariki o Maraenui, Ka rongo te iwi o Te Whānau a Hikarukutai i te ātaahua o te waiata nei, ā, ka kapohia e rātou hei waiata mā mātou. Ana, ka, ka paku tīnihia nā kupu, engari ko te, ā, ko te rangi o te waiata nei, ō, he rawe te waiata nei, tana rangi. Ā, me, anei, anei te kawe, ā, he pai tonu kia āhua rahi tonu nā, nā kaiwaiata. Koira te āhua o nā waiata nei. He uaua ā, mā te tangata kotahi e kawe i te, i te, i te mōteatea. He pai ki atu ā, kia maha nā kaiwaiata. Kia rongo ai koe ā, i nā wāhanga e kuhu mai ana te matua, ā, kia rongo ai koe ā, i te kaitātaki e hī ana, ā, me nā rerekētanga o ērā tangi, nē. Ā, engari ko tērā waiata, ā, ā, kōrero ana nā tamariki i mate nei. Mm. Te waiata tuatahi roto o Ngāi Te Rangi mō tētahi tama i toremi ki te moana. Mm. I whati nui mai a, a Ngāpuhi ki runga o, o Ngāi Te Rangi. Uh, i tō rātou whatitanga ki runga o Ngāi Te Rangi, uh, ka kauhoe uh, tētahi o nā rangatira. Uh, he wahine, ko tana pēpē i runga i tana tuara. Ka kauhoe, ka mate. Ia e, uh, ka pūhia te kuia rā, ka mate. ā, ka mokemoke te koroua rā, ka tito e te, te waiata mō tana tama, ā, tama waha kore, kua ngū tana reo. Ana, i te Whānau Apanui, ā, 22 tamariki i toremi ki te moana, ko taua mate anō rā, i toremi ki te moana, koirā i tīkina ai, ā, kua tīnihia te kupu e, e tama waha kore roto o Ngāi Te Rangi, Whānau Apanui, e hika koha kore, i te mea, tokomaha, tokomaha. Ana ko te, ko te rārangi tuatahi tērā, E ika kua kore maranga mai ki runga whiti ki tō kahu katu e tāua e. Nā, he pēnā. Nā, i roto i te, Te rerenga tuatahi rā, ka rongo tonu tō, tō taringa, e, he tangi tēnei. Mm. Ne? Mm. E hika koha kore, maranga mai ki runga. Ne? He tohu tērā kei te kōrero mō te hunga mate. Engari ko te mana o tō tāua reo, ka taea e te kupu te whakaara i te tangata i te mate. Koia, ai. E, e hika koha kore, maranga mai ki runga, whītiki ō kahu, kia tū tāua. Nā tērā kupu, ki a au, i roto i tēnā rerenga tuatahi, ā, tīkina au te kupu nei a tāua. Ne? Punua kupu noa iho. Ko te mana o tērā kupu te tāua, mm. he whakaora i te tangata i te mate. Ne? Pēnā au he Pākehā, ko, ko, ko kōrero hau ki a koe mō te tangata mate. Kua mea atu, ā, e hika, i maranga ia, ā, me maranga ia, ne, kia tū māua, mm. ne, kai te kōrero au ki a, ki a koe, koe yeah. mōna. Engari ko tāua te Māori ka tiki i a tāua. Ko tahuri, ko te mana o tērā kupu he whakaara i te mate. Koia. Nē. E hika koha kore, maranga mai ki runga, whītiki tō kahu kia tū tāua. Mm. Ā, mm. koinā tētahi ā, nuka reo pea o tāua o te Māori, mm. tō tāua reo. E rongo ana au, ē, ko te reo he reo rangatira. He aha i rangatira ai? Anei, Anei, anei tētahi kupu iti noa i rangatira ai tēnei kupu iti noa. Kāre tēnei kupu i roto i te reo Pākehā. Kāre i roto i tētahi atu reo, engari kei roto i te reo Māori. Nā rā i uaua ai ki te Pākehā te ako i tō tātou reo. He uaua ki a rātou a kōrua, a māua, a tāua, a mātou, a tātou. Te Māori tonu ka rangirua i ēnei kupu nei. A mātou tātou ka hē i te Māori ēnei kupu nei. Ka, ka mea atu te Pākehā, he aha, he aha te rerekē o, o, o māua, o, o tāua? Ka mea atu au te Pākehā, māua he kupu Pākehā, tāua he kupu Māori. Taea e te, te ora i te tangata i te mate. Mm, oh, ātaahua tērā whakamārama e hoa, tē tata, tata miringi mai te, te waikamo, e ka mai. Engari, kua rongo kē au i a koe e kōrero ana mō te reo o te tāne me te reo o te wahine i roto i wēnei waiata koroua. Ana, tērā whakamārama mai, he aha te rerekē o ēnei reo kai te tuku? Ā, i te mea he koretake au i te pere hutupōro, mm, mm. ka kīia mai au e waku hoa he nerd, he nerd koe. Ā, ka whāia au tērā he nerd ahau. Ā, ka tahuri atu au ki te wetewete i tā te taringa i rongo ai. Mm. Nē. Ka rongo au taku koroua, me tētahi atu o nā koroua o roto o Ruatoki, ko, ko Rangipuke te ingoa. Ā, ka rongo au i a ia, ka hoki waku mahara ki a ia e tātaki ana i nā waiata korou. Ka haere au ki tētahi wāhi noa atu, ko taua waiata anō, kua rongo au tētahi wahine e tātaki ana. Ka mea atu au ki waku hoa, Ea, he rerekē, he rerekē te rangi e kawea ana e te wahine rā, tēnā i te waiata i waiatahia e Te Rangipuke, e Koro Ran ki a mai, e Koro Ran! Oh, ko wai, ā, ko wai, ko wai o rāua kei te hē, ko wai o rānei o rāua kei te tika? Kia pakeke ake, mea atu, oh, kei te tika nā Mērua. Engari ki te tātakihia ētahi waiata e te tāne, anei tana hari. Mm. E te wahine, anei tana hari. Anei pea te tauira ko tētahi waiata rongonui roto o, o Mātaatua whānui ko um, Kāre te mokemoke, ne, kāore te mokemoke. Ā, ko te rāina tuatahi he pēnei, me, me, me whakarongo ki te, ki te whakamutuna, nē. Ore te mokemoke te tuohu noa nei, yeah, yeah. Pēnā te tāne, yeah, yeah. Ko te wahine, Ore te mokemoke te tuohu noa nei, yeah, i te pō roa, e. Ā, ko te tāne, ahau, oh, ka reu e piki. Engari, koirā pea e kī ai wēnei waiata he monotone e te Pākehā, nē. E, e rongo au nā kōrero a Tākuta Wayne, a Wayne Ngata e mea ana he flat songs wēnei waiata, i te mea, ko te reo o te koroua he pēnā, he monotone. Engari, ka piki ka heke, ki te, ki te āta waiata koe, if you slow it down right to frame by frame, ka rongo koe, e, he rangi tonu tō te koroua, nē. I te pō roa e, i te pō mā, ka riri e, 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 he rangi tonu kai roto. Engari, e, me rongo tō taringa, koira tana rangi. Monotone, e, e, back to the mono. Te wahine, kua piki. Ah. E, i, tarara, e, i, tarara, nā tāne, e, yeah. Ah. Nā, ko, ko i roto i a mātou, te wha, uh, te whānau Apanui, ko Rikirangi he pērā. Mm. Ah, me, oh, e āhua rite nei te, tana kawe i ngā waiata koroua, ki te kawe a Koro Van i ngā waiata koroua. Me ngā waiata. Me nā hīmene a te Hāhi Ringatū, he pēnā. Paku piki, paku heke. Ā, ka, ka, ka hoki anō ki te flat song e kōrero nei a, a Wayne Ngata nā. Ki te āta whakarongo koe, koirā tāu e rongo ana. Te reo tāne, reo wahine. Nā, i a au e waiata ana i taua rerenga tuatahi rā, kāore te mokemoke te ingoa o te waiata. Engari he wā anō, ka tapahia ētahi kupu, ka mirimirihia ētahi kupu e te hunga waiata, e te hunga tito. Engari i te ao e noho nei tātou, he, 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 he maha ngā reo Nazis, koira taku ingoa mō rātou. Ngā reo Nazis nei e kī ana, a me rongo ahau i ia kupu, i ia oro, uh, i ia syllable o te kupu. Mm, mm, mm. Oh, he reo Nazi koe. Ki te rongo au nā korou, kāore te mokemoke, ā, ā, ētahi e mea waiata ana i a Kāore te mokemoke, kua tapahia atu te k, kua mea atu, Ōre te mokemoke te tūohu, ōre te mokemoke. O, he aha te hē o tērā? He aha te hē o tērā? I pēnā nā koroua. Ōre te mokemoke te tūohu, ā, he wā anō, kaua i nā wā katoa, he, he wā anō i pērā ana. He aha i pēnā ai? Ki ōku nā whakaaro, he reka ake ki te taringa, a ōre te mokemoke, tēnā ia kāore te mokemoke, kāre i reka ki te taringa. Nā, kaua i nā wā katoa, engari he wā anō, ā, kua mirimirihia nā kupu e nā kaitito kia reka ai ki te taringa. Tēnā koe, tēnā koe i wērā kōrero, nā te mea, koina te āhuatanga o te reo i wēneki rā, nē. Nā te mea he kaha tō mātou kia, ā, whakamana i te kārawarawa ināianei, e, i te tuku i nā, i te kōrero o te reo. Have you seen over time now that possibly kārawarawa is now creeping into mōteatea and tuku, ā, waiata koroua? Ka noho au ki te whakaako i nā waiata nei ki, ki taku kapa. Ā, Ā, ko te raru nō i ēnei rā, ki te whakaako waiata hou koe ki te, ki, ki tētahi tira, nē, ka whakairi koe i ngā kupu, nē, ka whakairi koe i ngā kupu hei tirotiro mā rātou, hei ako mā rātou. Kei reira e hē ana, i te mea, ka pānui wō karu i ngā kupu, nē, ka kite koe i a kāore, ka whakahua koe i a kāore, i te mea i kite wō kanohi i runga i te pepa i a kāore. Pai kī atu kia tanotanohia nā kupu mai nā pakitara, mai nā PowerPoint rānei, mai nā pouaka whakaata rānei, ā, ka noho ki te whakarongo. Nē, whai mai i a au, ōre te mokemoke. Ki te rongo koe i a ōre te mokemoke, ka ōre te mokemoke koe. Engari ki te kite wō kanohi i a kāore te mokemoke, ka kāore te mokemoke koe. Ā, nō reira he, e, yeah, he uaua ētahi wā ki te whakaako i te mea e rūkahu atu ana wō whatu ki a koe, nē, e rūkahu atu ana wō whatu tāu e kite nei, me te wehewehe i nā kupu. Pērā i taua waiata rā, me noho tonu ki tērā waiata i te pō, i te pō roa, i te pō makariri e, ki te tuhi au ia i te pō roa, i te pō makariri e, Ka pēnā te waiata i te pō roa, i te pō makariri e. Oh, he weriweri, he weriweri. Engari ki te wāwāhi au, i te pō roa, i te pō mā, kariri e. Ah, it's absolute gibberish i roto i te reo tuhi. Engari, i ētahi wā ka pērā, ka wāwāhihia au nā kupu kia puta tāku e hiahia ana ki te rongo, nē, te pō, ana he pēnā, ā, koirā te pai ki a au o nā waiata koroua nei. He ture anō te waiata koroua, ki a au ko te ture, he ture kore. He ture kore, koirā te ture. Ko te mea nui, e kī ana ētahi, ā, ko te kupu te mea nui. Mm. Kāo, ki a au, ā, he wā anō ko te rangi te mea nui. Pai kī atu kia mahi tahi a kupu me rangi, mm. kia ātaahua ai. Te mea, ki te ātaahua, ka tere mau. Ka tere mau, i te mea kāre hoki ō tātou nā reo tuhi, ā. Mm, mm, tika hoki tērā. E, e, ka, ka tino whakaae au ki tērā. Ka hoki aku mahara ki tētahi o aku kuia e kī mai nā, ana kua rerekē ngā kapa ināianei, ana, nā te mea kai te kite i ngā kupu, ah. nē? Kua, it's the time's gone where we just used to play the song. Ah. Ana ka aro atu ngā taringa, ana ka, ka, uh, ka maumahara ki ngā kupu pērā i tō taringa. Do you think that that style should come back to Te Ao Kapa Haka or me noho tātou ki te tirotiro haere ki ngā kupu, kia mōhio, kia mārama? Āe, māmā ko te kōrero, he mahi nui, he mahi nui ki te whakairi kupu ināianei. Mm. Unless when you write it up, you write it up in utter gibberish. And that's what we do. Ko te mate, you're not allowed to send, because it's, it's a competition. Mm. You have to send in your scripts. It's quite funny, Te Ao Kapa Haka nei, because oh, yeah. they mark your scripts in a singing competition. And I'm like, what they're doing is they're judging the ingredients of your cake before eating the cake. Yeah, they're looking, oh, good ingredients. You know, who cares about what's the ingredients? What does it taste like? Mm. Yeah, that's what they, they're doing now. So, and ka tuku koe wō kupu ki te, ki, ki te matatini, ki a wai rāna, ki ngā whakataetae. And you have to send them grammatically correct. Mm. And yet, when they hear what's being sung, it does not match what's being written. And guess what? You lose. You lose. Yeah. Ka tango māka, ah, ka tango ah, māka. I hē tō whakahua i te kupu nei. I konei e mea ana makariri, ko tō whakahua mākariri e. Totally wrong. Engari kei te tika. Kei te, uh, kei te whakawāhia te reo kōrero, mm. te reo tuhi, mm. uh, engari he waiata kē. And kāre rātou i te mōhio uh, ki ngā āhuatanga o te reo waiata, o te reo haka, he reo anō tērā. Koia, koia. I like how you kōrero about this cake, nē, tēnei cake, and uh, you know, rangatahi, they love cake, eh, ērā mea reka nei. How do we, he, he kōrero wā ki te hunga, ki te hunga rangatahi i waho rā, how do we get them back into eating the cake of waiata tahito mōteatea. Tokoiti mātou kāre i te tino, you know, we're more haka people, or pātere people, e ngeri people, engari ka tae mai ki ēnei waiata koroua nei, how do we entice them? He pēhea te whakatenatena? I actually think um, it, uh, when you go to, haere au nā kapa haka, kura tuatahi, kura tuarua, uh, my kids do the haka, so you got no choice. Haere koe i nā kura tuatahi, you gotta tito waiata, teach them waiata, kura tuarua, senior group. And after the, um, all these practices, ko te mea pai katoa ki a rātou actually happens to be the mōteatea. Yeah, it's quite weird. Yeah. And then... Kua huri te tai. Ah, kua huri. And ko hoki koe ki te, even taha whakawā, everybody wants to judge the haka and the poi. And ko kore e pērā ia, everyone wants to judge the mōteatea. Rawe. Yeah, so I've, I've seen, I think they've um, actually been attracted to these little, uh, I don't know te kupu, all these I don't know, idiosyncrasies, the right word, but they can feel that there's something here. And if you get the rangi right, mm. yeah, get the rangi right. So then some songs have, um, yeah, if you can get on this rangi, ne. So one song, another one we whānako mai tō mātou na hāhi, e te kōti, uh, um, what is it, um, uh, ka tū au, ka korekore, nō Taranaki te waiata nei, nā, nā Rāo Maihe, ka rongoa te kōti, ka tīki nei e te, he rawe ki a ia pea te rangi. Mm. And I like to, and like I make figures with my hand to see, and it's quite funny because in the waiata tawhito, you can't stamp your feet, ne, and you go, oh, because it's not a haka, no, because waiata don't have a beat, ne, they have a rhythm, mm. they have a flow, mm. so you got to have this flow. And, on, and I listen to this waiata, e tiki nei te kōti i Taranaki, and it's got like this, I don't know what is that, the figure eight thingy flow. Ne, and, and as long as it fits in this flow, all of a sudden you remember the words, because he goes, eh, Atu au ka kori, kori ka puta te rongo mm. tarana, ki e hau mai ne, i ka toro te ringa ki te atua nui, mm. e tū iho nei ko Tamarura ka mate. Mm. So it goes off and on, but it's got this mea. Yeah. And Ahua rite ki ngā ngaru o te ah, moana, eh. Yeah, no, it's weird because tō mātou nā takiwa, uh, we don't have rangi sort of like that, our waiata koroua don't have this figure 80 thing, mm. where, uh, my hand always going like this, so I call it a whatever it is, a helix or whatever. But then, then I think, well, nō hea te waiata, te rangi o te waiata, nō te tai hauāuru, and they got these poi, ne, and they got a drum, ne, and a pudum, mm, they got this mea, mm. and they got a rhythm, and, oh, hey, then I can get into this rhythm, and, oh, hey, pai. And then, koirā pea ki a au, hei whakautu i tō pātai, ai, he rawe ki nā tamariki nā mōteatea. Kia ora. He aha i rawe ai, I think they, they, they can feel this unique a Māori rhythm as opposed to a beat. Pātai au ētahi waku hoa, he, he aha nei te, te, te ingoa mō te, mō te beat, o te rhythm, oh, he manawataki. Me, oh, ka pai. He aha tērā, he beat, he rhythm rānei. Mm. Ka mea mai waku hoa, Ana me Ruara, he manawataki. And I'm like, oh, pai tērā mō te beat. Ka, ka, ka tuki hoki tō manawa, ne? Ka taki hoki tō manawa he beat. E ki a au, kāre pea tērā e rerekē. Mm. Ne, it's either faster or slow, yeah. ne, te beat. Mm. Ne, ka, ka pēnei ana te beat, pēhea te wāhi ki te, ki te waiata koroua. Mm. Kāre hoki nā waiata koroua e pēnei, engari ka pēnā. Ah. Ne, nā hea te ingoa mō tērā, ne, mō te ia, te ia o te awa, te au o te moana, ne, he aha te ingoa o tērā? Mm. Oh, he aha te mate o au me ia? E, te ia o te awa, te au o te moana. Koia. Nē, hei ingoa mō, mō tērā mea, mō te rhythm pea, te tai rāwhiti, ā, he kupu tā rātou ko te, ko, ko rongo au ko te ungeri. Engari ko te, ko te rhythm tērā o te haka i te mea, he pērā anō te haka, he rhythm tō te haka, he ia tō te haka. Kōrero mai a te taha o ō mātou nā, ā, pāpā o roto o Ruātoki, ko Te Hue te ingoa, nāna te kōrero, oh, kāre he, he rangi, Kāre he rangi o te haka he ia, ā, e pai ki a au tērā kupu, he ia tō te haka, he rangi tō te waiata, ā, pēhea ētahi atu kupu mō te rangi, ā, ko te ia, ko te au, ko te ūngeri, e rerekē atu ai ki te manawataki, ā, nā kua rongo ngā tamariki, nā rangatahi, ā, kua tīmata ki te rongo, ana i te, i te ia nei, i te au nei, he aha te mahi a taua ia, a taua au, a te waiata koroua nei, he kawe i a koe. Āe. He kawe i ngā kupu, he kawe i ngā kōrero, he kawe i te wairua o te tangata. Kia ora, kia ora e Tāmati. Awa, hei whakatepe, hei whakakōpani ēnei kōrero, do you believe that uh, mōteatea has enriched your life e hoa? Oh, ehara. Uh, me pēhea hoki, me pēhea e kore hoki, nē. Um, kua kōrerotia e ngā tohunga o te reo, nei ko te, ko te waiata koroua, waiata tawhito, te haka, he mātāpuna o te kōrero, mm. nei he mātāpuna o te kōrero. Uh, ki a au, he pai ki a au te, te kōrero pūrākau ki ngā tamariki. He aha ai, ka taea e hau te whakamōmona i ngā kōrero, ā, te whakamōmona i ngā kōrero. He wā anō, ā, kua kōrero au ki tangata kē atu, kua whakarerekē ahau i ngā kōrero. Mm. Engari tīmata mai te pūtake aua kōrero rā ētahi i roto i ngā, ngā waiata koroua, nē. Tētahi waiata i waiatahia e mātou te Tai Rāwhiti i ēnei rā, te waiata a Te Rangiuia, nē. Kōrero a, mō Ruatepūpuke, i a Poutū e, i a Ruatepūpuke, i a Manuruhi e, nāu i. Ana, ko, ko pērā he pai te rangi, engari ko ngā kupu, he aha te mea tēnei kupu a waiata, he waiata mō te whakairo. Nō hea te whakairo? Anei te whakapapa o te whaka, uh, whakairo takea mai i a Tangaroa. Ā, ko wai a Tangaroa? Ko mōhona tamariki ko wai a Tangaroa. Ā, ko kōrero atu ki a, ki a Tangaroa, Tangaroa he aha e, he atua ia. Wai nā tamariki a Tangaroa, aua, anei, whakarongo mai, i a Poutū e, i a, ā, ko Poutū, ā, ko Poutū. Wai te mokopuna a Tangaroa, ko Ruatepūpuke. Nō reira, mahi tahi ai, ka taea au te kōrero pūrākau ki nā tamariki, me te mea atu, tēnā waiatahia te waiata a Rangiuī. Waiatahia, hei whakautu i waku pātai, ā, Tangaroa, ko Poutū, ā, ko Ruatepūpuke. Auē. Ā, i ahu mai te whakairo, e, i a Tangaroa, ā, nā, e, koirā, e, koinei ki a au, ā, Ki te haere koe ki te whare wānana Pākehā, ko ngā ture o te whare wānanga Pākehā, ko tēnei mea ko te reference, mm. ne? Reference, ture Pākehā. Ka mea atu au, kāo, he ture Māori. Ka reference te Māori, ne? Engari he kupu atu anō, hara ko te reference, uh, ko te tiki noho i nā kōrero. Nei, ko te tiki noho i nā kōrero, ka taea te tiki i nā kōrero i tēnei waiata, ka whakauru i roto i waku pūrākau, roto i nā karanga, roto i ngā waiata, roto i waku haka, roto nā whai kōrero. He reference tērā. Nē, tiki noho koe i te unu o tētahi tipuna, he reference tērā. Nō reira, e, ko i te whare wānanga Māori tēnei. He nui noa atu te mana i te whare wānanga Pākehā. Ko te rerekētanga noa iho, ā, ki te tiki koe i nā kōrero a tētahi atu i roto i te whare wānanga Pākehā, ka kīia koe plagiarizing, nē, he mea kino tērā. Āe, tika. Engari i roto i te whare wānanga Māori, i te tiki koe i ngā kōrero a tētahi atu, ehara i te plagiarism, he whakanui, he whakamana. Tino rerekē. Pērā i a Te Kooti. Ā, ka ātaahua kē atu. Āe. I a koe, ā, nā kōrero rā, kei te whakamana koe i te tanata, i te wahine, nāna taua waiata, nāna taua karakia i te tuatahi, ā, ki te whakamahi koe i ana kōrero. Ki te waiata koe i te waiata a tētahi atu, he whakamana kē. Koia, koia, ātaahua ērā whakamārama. Me tō ngāwari, whakangāwari haere ēnei kōrero i wētahi wā ka rongo tātou ki tērā kupu waiata tawhito, waiata koroua, mōteatea, oh! Ka āhua whakaaro, oh man, kai te ruku hōhonu rawa tātou. Engari, nāu anō i whakaatu mai te ataahua me te ngāwari, te ngāwari tonu o tēnei kaupapa. Nā reira, ki a koe e Tāmati, tēnā rawa atu koe me ō oro, ō kōrero, ātaahua, whakamahuki, e mihi ana ki a koe e hoa, ki a koutou e mātaki mai nā, anei te reo tawhito o Tāmati Wāka, tēnā koe, tēnā tātou katoa. He hika koha kore maranga mai ki runga whiti ki Takahu katoa, yeah, tāua e. Ki no mahi ra roto te ka whena ka toki a to kiri. He hauru tu whenua e, e mau ana ra nga whakatauki i a ta tipuna e, he puru Unuhia e, e, e hau raranga noa i waho ma i a ia e huri tō mata e, e, e whakatika e, e hika ngā tau Maha ia tau hinga e, ia runga o Maraenui kia marama ia te titiro e, ia ngā tai kaha timu i waho motu. Oh yeah, koia rā, yeah, haerenga e, yeah, nō te pū ka i kura i te wā i mua rā, yeah, unuhia, yeah, atu rā, yeah, Ia taku tōtara hei mata taku tawa tawa titi he e ka riro ia i te mate nā he kore koe ora he kapua ka tū ia Ki te wai e, he toroa whakakopa e āniu atu rā, yeah, rā runga o, yeah, Parinui e, yeah, ka tangi mai tō Reo i runga o to kata, yeah, koia ra, yeah, ripeka e, yeah, taku taonga ki te mate. That was Tāmati Wāka with E Hika Koha Kore. Thank you Tāmati for your wise words and for sharing with us how your life has been enriched by Mōteatea. He Reo Tawhito, a series produced by Toi Te Ara Puoru, Sound Centre for New Zealand Music. All mōteatea have been provided courtesy of the artists. To find out more about today's episodes or more about the music of Aotearoa New Zealand, go to sounds.org.nz. That's S O U N Z dot org dot nz. Ko Crystal Edwards ahau. Thanks for watching. Hei konā rā mai. Toi Te Ara Puoru, Sound.